بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Жайна أحكام قيام الليل, буьйса денъяргахь тахӀажжуд ламазах лаьцна. Цуьнан хьукм дуьйцуш, цуьнан ахкамаш дуьйцуш шен жайна дора шайх Сулайман бин Насир Ӏалванас яздина. АллахӀ Ӏалаш войла иза, АллахӀ паргӀат воккхийла иза. Набахти риъ кхиболуш болу Ӏелам нах, бусулба нах, бусулба вежарий, йижарий. ИншааллахӀ, АллахӀ пурбанца хӀокхунах лаьцна дуьйцур ду вай. Цо жайна хьахийна долуш долчу хӀуманах лаьцна. ТӀаккха шен жайна дӀадолош боху цо, шайхо: АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьаболу шен лайша доккха долуш долу диканца, йоккха Ӏамал цаьрга яйтарца къастабина хьуна. АллахӀа дикан шена муьтӀахь хиларан неӀарш дӀайиллина хьуна царна, цу хӀуманца цу нехан дегнаш цӀандеш, церан догӀмаш сийлахь деш, церан дегнаш нуьре деш, церан дахар а, церан лелар а иза ирсе хуьлуш. Царна АллахӀ субхьанаху ва таӀала гайта а гайтина хьуна нийса болуш болу некъ а, тӀаккха декъала хиларан бахьанаш а АллахӀа атта а дина хьуна царна, ялсамане бохуш болу некъ. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала царна дика дина хьуна, шен къамел даргахь, АллахӀаца къамел дар, АллахӀан Ӏибадат дарца, марзо эцарца, Ӏуьйкъанашкахь АллахӀаца шаьш биссаргахь. ТӀаккха вай дӀабахана хилла болуш болу салафаш, дикачу наха, цаьргара дуккха а деана оцу тахӀажжуд ламаз, цара буьйсанаш денъяргахь, цара АллахӀан Ӏибадат даргахь, цара шайн хуьлуш йолуш йолу марзо юьйцуш, дуккха а Ӏелам нахера къамелаш даьхкина. Сабитул Бананас боху, Дала къинхетам бойла цунах, цхьа а хӀума ма дац аьлла цо, шен даг чохь шена тӀех чӀогӀа марзо кхеташ, цхьа а хӀума ма дац шен даг чохь, ша буьйса денъярал а, ша АллахӀан Ӏибадат деш буьйса денъярал а дукха дезаш, шена цул мерза долуш хӀума ма дац аьлла цо. Суфьяну Саври бохуш хилла, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: «إذا جاء الليل فرحت». Буьйса тӀееача самукъадолу шен, де тӀедеача гӀайгӀане хуьлу ша. Иштта Абу Сулайман Даранис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀана муьтӀахь болуш болу нах шайн буьйсанашкахь тӀех чӀогӀа марзо оьцуш ма бу хьуна шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабевлла лелаш болчу нахал а. ХӀокху дуьнен чохь и буьйса йогӀуш яцахьара, кху дуьнен чу вахар ма ца дезара шена. Фа субхьаналлахӀ, боху шайхо, АллахӀа сийлахь бина-кх шен цхьаболуш болу лайш оцу доккха хила долуш долу ниӀматаца. АллахӀа царна доккха хила долуш долу хӀума, деза долуш долу хӀума деза а далийтина-кх царна, кхин болуш болчу шен лайшна тӀехь уьш сийлахь беш. Цхьаболчара олуш хилла-кх, иштта дӀабахана хилла Ӏеламчу наха: «ХӀокху дуьнен тӀера мисканаш кху дуьненах дӀабевлла-кх», аьлла цара, «хӀокху дуьнен тӀехь уггара а чомехь долуш долчу, уггар мерза долуш долчу хӀуманна чам ца боккхуш». ХӀун дара те уггар мерза долуш, чомехь дерг аьлча, цара аьлла-кх: «محبة الله تعالى ومعرفته وذكره». Иза АллахӀ везар дара хьуна, АллахӀ вовзар дара хьуна, АллахӀ хьахор а дара хьуна. ТӀаккха цхьаболчара олуш хилла, цхьацца хенахь хан йогӀу шена тӀе олуш хилла цо, ша ала а олуш, ялсамани чохь болуш болу охӀла хӀара ша ма-хиллара самукъане, синтеме, дог паргӀат долуш уьш балахь ма чӀогӀа дикачу дахарехь бу-кх уьш. СубхьаналлахӀ, оццул чӀогӀа АллахӀа шен Ӏибадат даргахьа, АллахӀ шена муьтӀахь хиларгахьа, оццул дегнаш дӀадиллина, дагана синтем бина, дегнаш цӀандина хилла уьш. Цундела оха дуьнен чохь боллуш оццул чӀогӀа и марзо хаалуш хилла царна, шаьш деш долуш долчу Ӏибадатах. СаӀид ибн Мусаййибе хаьттира боху, цо аьлла, СаӀид ибн Мусаййибс аьлла, стаг ламаз до-кх аьлла цо буьйсанна, тахӀажжуд ламаз до цо, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнан юьхь тӀехь нур деш, хӀора а и гина волуш волчу бусулба стагана, цкъа а и гина воцуш волуш волчу бусулба стагана и хьагича, цо ала а олуш: «إني لأحب هذا الرجل». Баккъала а дукха веза-кх шена хӀара къонах олуш. Нахана дукха везар до цунна АллахӀ. ТӀаккха Хьасанул Басрига элира боху, и буьйсанна тахӀажжуд ламаз деш болуш болчу нахана хӀун ду теша, уьш ма хаза яххьаш йолуш хуьлу-кх уьш аьллачу хенахьа, Хьасанул Басрис элира, уьш ша шайн къинхетаме волчу АллахӀаца шаьш буьсуш бу уьш буьйсанна, АллахӀа Шен нуьрах нур делла царна. Яъни массо а адам дижина долчу хенахьа, шен набарх а ваьлла, мерза наб Ӏаддитина, тӀаккха иза ийман хилар ду и стаг цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг дика хилар ду цуьнан иза. ХӀунда аьлча цхьаннен гуш вац иза, цхьаннен хезаш вац иза, буьйса юкъаяхханчахьа шен мерза набарх а ваьлла, АллахӀана хӀоьттина ламаз деш, АллахӀан Ӏибадат дергахь. Иштта болуш болчу нахана, цундела АллахӀа Шен нуьрах нур делла хьуна, цундела адамна хьагича дукха безаш, юьхь нуьре йолуш хуьлу хьуна уьш, аьлла цара. Ткъа тахана вай хьал жимма хийцаделла ду. Лекха сийлахь волчу АллахӀа тадойла вай хьал, вай ийманаш АллахӀа чӀагӀдойла. Тахана вайна хьагуш дерг хӀора а сахуьлинга волу-кх, цхьа пайда мел боцуш долчу хӀумане ладуьйгӀуш, цхьа пайда мел боцуш долчу хӀуманега хьоьжуш. ТӀаккха тахана къаьсттина хӀара телефонаш, хӀокху чохь долуш долу хӀара хӀуманаш, хӀокху чохь болуш болу хӀара бес-бесара хӀара нах а, оцу наха лелош долуш долчу хӀумане ладийгӀа чу а бовлий, эзарнашкахь нах а сахуьлинга бовлу уьш, шайн и буьйса дӀа муха йолу ца хууш. Амма АллахӀан Ӏибадат деш хӀоьттина йолуш йолу ши ракаӀат ламаз дан а хало хуьлу, цхьа патар Къуръан деша а хало хуьлу. ТӀаккха иштта хьал вай хилча, иза вай догӀмашка хьовса дезаш, вай догӀмашна сагатдан дезаш, вай дегнашна сагатдан дезаш хьал ду вайгахь дерг. Цхьа а пайда а боцуш, цхьа а дика а доцуш йигахь буьйсанаш дӀаихойтуш долуш долу, баккъала а чӀогӀа вайна сагатдан дезаш, вайна тӀаьхьа само ян езаш хьал ду вайгахь дерг. ХӀара шайхо хӀара жайна яздар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хӀара кху тӀехь цо тахӀажжудах лаьцна дукха дазалла, оцу тахӀажжуд ламаз дазалла дуьйцуш дуккха а хӀума ду. Шен Ӏалашо цуьнан дазалла дийцар яцара боху, делахь а, нахана юккъехь оьгуш долуш долу цхьадолу хаттарш оцу тахӀажжуд ламазах лаьцна. Иза муьлхачу хенан чохь дича деза ду, муха дича, маса ракаӀат дича. Ткъа иштта цуьнах лаьцна и нахана юкъа оьгуш долу хеттаршна жоп хилийта, тӀаккха Ӏелам нахана юкъахь цхьадерш хилпало йолуш ду. Шен Ӏалашо уггара а гӀолехь дерг, нийсо дерг, Къуръана тӀера а, суннатера а, салафшийн некъаха хилларг билгалдаккхар ду боху цо. ТӀаккха далил доцуш долуш долу хӀума иза чӀогӀа дац, далил долуш долуш долу хӀума иза ду чӀогӀа долуш дерг. Цундела шайхо цхьацца хаттар хьа а далош, цунах гӀолехь дерг, гӀолехь болуш болу некъ а буьйцуш, яздина жайна ду хӀара, АллахӀ пурбанца, АллахӀа вайна тавфикъ лохь, жим-жима кху тӀехь кху далийнарг хьахо хьовсур ду вай. والحمد لله رب العالمين.